Natal, metal, nutal, metal, llora. La tierra llora, más que por ella, por sus hijos, por tanta miseria, dolor, injusticia y sangre derramada. Escucha su voz, no te quedes ahí arriba pensando, soñando. Baja por tu mente, pasa por tu corazón, por tus entrañas. Llega hasta tus pies y párate bien sobre ella. Sudá con tu hermano, estrecha sus manos callosas y no penses que estás regalando. Solo tené valor de mezclarte. Hacete semilla, fermentate con el dolor. Germina, emerge. Entonces serás parte de la milpa y podrás levantar tus manos, hojas y mirar de cara al sol. Este canto es universal. Que trote como coyote hambriento por toda Ayayala, desde la Tierra del Fuego hasta Alaska. Que se funda con los mayas, los nahuas, los lencas, los misquitos, los hunos, los ramas, los cunas, los baimíes, los quechuas, los guaraníes, los yanomamies, los mapuches, los apaches, los comanches, los iroqueses, los irmes, con todos los pueblos de la América indígena y con los mestizos. Y que vaya más allá, que se eleve como poderoso gavilán y vuele por las cuatro esquinas de la tierra. Y como mágico chonte, entre las 400 y más voces, diga en todos los idiomas que no importa si se es negro, amarillo, blanco o rojo, que todos venimos del mismo fuego. Que no regrese hasta decir que no se puede hablar de amor mientras se patea al hermano. Que si queremos encontrar a Dios, tenemos que buscarlo también entre los hombres.